Цӕгат Ирыстон, Хъалмыхъы республикӕ ӕмӕ Липецкий областы цӕрджытӕ Уӕрӕсейы авиакомпаниты лӕггӕдтӕй пайдагӕнгӕйӕ фидынц ӕппӕты къаддӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны портал Билетикс. Ӕппӕты зынаргъдӕр билеттӕ сты Чукоткӕ, Дард Хурыскӕсӕн ӕмӕ Якутимӕ. Ныртӕккӕ уын нӕ егъау экраныл равдисдзыстӕм билетты рӕстӕмбис аргъ нӕ бӕстӕйы алыгъуызон горӕттӕм. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕскуымӕ билеты рӕстӕмбис аргъ у 4100 сомы, Элистайы 5800 сомы. Липецкӕй чи рабалц кодта, уыдон та бафыстой 6200 сомы. Дард Хурыскӕсӕны регионты цӕрджытӕ билетыл хӕнгӕйӕ сӕ дзыппытӕ рафтид кӕнынц фондз хатты фылдӕр. Анадырӕй уӕлдӕфон науыл йӕ фӕндаг чи ракӕны, уыдонӕн сӕ билетты рӕстӕмбис аргъ у 41 300 сомы, Владивостокӕй 35 500 сомы, Якутскӕй та 33 800 сомы. Фӕсарӕнтӕм тӕхгӕйӕ ӕппӕт асламдӕрӕй ис Ростовӕй абалц кӕнын. Билеты рӕстӕмбис аргъ у дыууӕрдӕм 12 900 сомы. Дарддӕр цӕуынц Кӕсӕг-Балхъар, Брянскы ӕмӕ Калининграды облӕст ӕмӕ Краснодары край. Фӕсарӕнтӕм тӕхгӕйӕ ӕппӕты фылдӕр авиакомпанитӕн бафидынц дард хурыскӕсӕны цӕрджытӕ. Якутийы атӕхӕн ис 46 000 сомӕй. Дарддӕр цӕуынц Кемерово област, Буряти ӕмӕ Красноярскы край.